cicili bicili giyindim, iş yemeğine gidiyorum. Nereye mi gidiyorum? İş yemeğine gidiyorum. Evet, cicili bicili giyindim, iş yemeğine gidiyorum. Belki size küçük kareler de alabilirim. Bakacağız. Henüz daha videonun başındayız. Sonuna kadar başımıza neler gelir, neler gelmez bilmiyoruz. Bakacağız. Gitmeden önce sizlere bahçemden sesleneyim dedim. Bahçemin son durumunu böyle. Bu sene de çok istediğim gibi olmadı çünkü sıcaklık Fransa'yı bu sene çok kötü vurdu. Kışın nasıl olacak hiç bilmiyorum. Kışın da tam tersi de olabilir. Çok soğuk da olabilir. Ki çok sıcak olursa kışın da çok soğuk olduğu söyleniyor. Hiç bilemiyorum. Evet, iş yemeğine gidiyorum. Biz her sene tatil öncesi ve de yılbaşı öncesi arkadaşlarla, iş arkadaşlarımla yemek düzenliyoruz. Aslında iş arkadaşlarım tam olarak da değil, bürodakiler, yukarıdakiler, aşağıdakiler. Biz sendika delegeleriyle daha doğrusu iş yemeği ayarlıyoruz. Sendika delegelerinin içinde büroda çalışanlar var, fabrikanın içinde çalışanlar var. Toplamda 7-8 kişiyiz. İyi oluyor, değişiklik oluyor bize, motive oluyoruz. Neler yaptığımızı konuşuyoruz. İş yeri haricinde birbirimizi daha iyi tanıyoruz. Aslında iş yerinde ne kadar farklı da dışarıda daha farklı olduğumuzu görüyoruz. İnsanları bazen iş yerinde buna kadar soğukmuş diye hani tarif edebiliyoruz ama aslında hani onun öyle değil de öyle bir zırh giydiğini de görüyoruz. Bazen tabii ki de iş yerinde biraz daha kareli olmak zorundasınız. Buna mecburuz çünkü her türlü insan var. Orası çok dedikoduya müsait bir yer. İnsanların maaşını bile artık kimse kimseye söylemiyor çünkü artık herkes farklı maaş alıyor. Kıskançlık, her türlü şey dönüyor yani. O yüzden birbirimizi daha dışarıda tanıyoruz, daha bağlı oluyoruz birbirimize. İşte öyle, bugün de öyle bir gün. Biz 2 hafta sonra çünkü tatile tamamen giriyoruz. Fabrika 2 haftalığına kapanıyor. 2 haftalığına kapandığı arada aslında isteyen 3 haftalık izin alabiliyor. 4 haftalık alabiliyor maksimum. Toplamda biz burada izinimizi 5-6 hafta kullanabiliyoruz. Ben mesela 2 hafta aldım. 2 haftada Ekim ayında aldım. 1 haftada Ocak'ta, Şubat'ta almayı düşünüyorum. Daha sonrasında da eğer mesai yaptıysanız onların günü de sayılıyor. Yani tatillerle, şunlarla, bunlarla bayağı bir tatilimiz oluyor yani. O yüzden hani yakınamam. Çünkü bazı iş yerlerinde biliyorum maksimum 5 hafta. Biz o konuda çok şanslıyız. Bizim fabrikamız yani iyi. İş arkadaşları olarak da biz kadınlı, erkekli çalışıyoruz. Bizim dikiş bölümü var, montaj bölümü var, garnisaj var. Bir de metal bölümü var. Artık metal de garnisaja girdi. Ben garnisaj bölümünde çalışıyorum. Yani her şey yolunda. Bir de yukarıda bürolar var. Muhasebeciler, halkla ilişki, desinatörler. Yani var da var. Toplamda 150 kişilik bir fabrika. Herkes birbirini tanır. Herkes burası öyle bir yer ki burada öksürdüğünde öbür tarafta duyarlar yani. O yüzden insanlar biraz daha mesafeli olmaya çalışıyor. Çünkü dediğim gibi hani insanların canı da sıkılıyor. Dedikodu yapmayı da çok seviyorlar. Ondan da sakınmak için işte mesafeli oluyoruz. Ama biz beraber mesela hani Paris'e gidiyoruz, Lyon'a gidiyoruz, Dijon'a gidiyoruz. Yani bilmeyenler için yani Türkiye'dekilere sesleniyorum. Yani oralar dediğim
2 saatlik, 3 saatlik şehirlere gidiyoruz. Çünkü biz aynı zamanda işçilere yıl sonunda hediye hazırlıyoruz. İşçilere ve çocuklarına. O da bizim görevimiz. Çünkü fabrika bize bir bütçe veriyor. 26 bin liraya yakın, bazen 22 bin, bazen 26 bin. O senenin bütçesine göre bize bir bütçe veriyor. Biz de o bütçeyi o şekil kullanıyoruz. Sinema, mesela sinema biletleri burada 8 euro. Ama biz iş yeri olarak 4.50'ye işçilerimize satıyoruz. Dediğim gibi burada hani bazen hani 2 günlük hafta sonları düzenliyoruz. Bazen tatiller düzenliyoruz. Onların otobüs paralarını biz kendi, yani SÖ olarak ödüyoruz. Biz sendika olarak, yani SÖ bölümü var yani fabrikanın. İşçileri, hani dedim ya, anlattım ya size, hani biz sendikayız, aynı zamanda da işçi temsilcisiyiz. Aynı zamanda da bize böyle bir yetki veriliyor. Bizim de kendi içimizde muhasebecimiz var. O paraları tabii ondan habersiz olmadan faktörleriyle, çünkü daha sonrasında her sene patrona, direktöre hesap vermek zorundayız. Giren çıkan belli yani. Onları yapıyoruz. Ondan sonra birçok aktivite yapıyoruz. Mesela çocuklar 14 yaşın, yani 0 yaştan doğduğu anda 14 yaşına kadar olan çocuklar, onlara yaşlarına göre hediyeler, her sene yılbaşı öncesi ne istiyorlarsa daha öncesinden oyuncak kataloğunu veriyoruz. Onların içinde ne beğeniyorlarsa onlara hediye yapıyoruz. Daha önce Père Noël bile geliyordu. Yani Noel Baba hani birimiz tabii giyiniyordu. Çocuklara o şekil hediyeler veriyordu. Eğlenceler düzenleniyordu. Daha sonradan araya, burada biliyorsunuz pandemi girdi. Pandemiden sonra da her şey bitti. Şimdi en kolayı, veriyoruz, gidiyoruz. Yazık, bir kültür daha kayboluyor. Bizden daha önce eski çalışanlar anlatıyor. Onların dönemi çok güzelmiş. Mesela onların döneminde eskiden kahve makineleri çalıştıkları hemen herkesin masasında. Mesela ben gidiyorum, benim bir masam var. Kendi masamda çalışma, ne yapacağımı, hangi iş yapacağımı biliyorum. Benim önüme mesela getiriyor. Yanında da bir tane kağıtla birlikte üstünde okuyorum. Hangi renk, şu renk, bu, tak tak yapıyorum. Yani bizim için bir şef de gerekmiyor ki. Aslında kendi şefimiz kendimiziz. O konuda çok iyi. Yani bize emreden, hani şunu yap, bunu yap diyen yok. Zaten hani orada üst üste işler görüyoruz. Hangisi daha acilse onu yapıyoruz. Ne kadar yapmamız lazım günde onu biliyoruz. Yani benim işim keyifli. Şimdiye kadar çok şükür. Nerede kalmıştım? Konudan konuya geçiyorum. Kusura bakmayın. Aynı zamanda da yolu takip ediyorum. Tehlikeli olmuyor çünkü ben telefonu fixlediğim için arabaya direkt karşıya bakıyorum. Yani aman araba kullanıyorsun, dikkat et. Elbette ki dikkat ediyorum. İşte aynı zamanda da sizle konuşuyorum, işte sohbet ediyoruz. O yüzden böyle yemekler çok keyifli oluyor. Hatta dün de gene iş yerinde bir aktivite vardı. Madalya veriliyor. Mesela burada 20 sene çalıştıysanız 20, 25, 30, 40 yıla kadar madalya veriliyor. Her 5 senede veya 10 senede bir galiba. Bronz, altın, gümüş, bakır her türlü madalya veriliyor. Tabii hani altın madalya altın değil de çek veriliyor. Mesela bronz madalya 150 euroyken gümüşe geçtiğinde 300 euro veriyorlar. Daha sonrasında 500, 600 öyle gidiyor. Bunu ispatlamanız lazım. Yani illa o iş yerinde de çalışmanız gerekmiyor. Başka bir yerde de çalıştıysanız, mesela 20 yılın dolduysa başvuruyorsun. Diyorsun böyle. Tabii onu ispat ediyorsun çalıştığın günleri. Ondan sonra onları alıyorsun. Dün de işte ondan ötürü hani bize
bir saat erken işi bıraktık. Halkla ilişkiler bize böyle güzel bir masa yapmışlardı. İçecekler, tatlılar, tuzlular ayarlamışlardı. Orada da bürodakiler, direktörler hepsiyle yani kaynaşıyoruz. Herkes geliyor, herkesle konuşuyor. Sıcak bir iş yeri. Bugün de işte iş yemeğimiz var. Daha sonrasında da tekrar tatilden önce bir hani sabah bir kahvaltı verecekler bize. Tekrar kahveler falan filan. Belki bilmiyorum kaç yarım saat belki ön pozumuzu uzatacaklar. Poz dediğim molamızı uzatacaklar. Öyle keyifli anlar. Ben de bugün işte ilk defa bu restoranta geliyorum. Gerçi çok da merak ediyorum çünkü gastronomik bir restoran. Çok güzel olduğu söyleniyor. Bakacağız. Bilmiyorum arkadaş geldi mi? Yok, bizden biri değil. Burada da başkaları herhalde yiyecek arkadaşlarını bekliyorlar. İlk gelen ben oldum. Hani dedim yolda sizle sohbet ede geliriz diye erken geldim. Hatta biraz daha yanaşayım. Başkasının parkını gaspiye yapmayayım. Evet. İyidir böyle. Tamamdır. İşte öyle. Böyle bir restoranta geldim. Çok merak ediyordum gerçi bu restorantı. Hiç daha önce burada yemek yemedim ama ilk defa yiyeceğim. Umarım güzeldir. Umarım damak tadıma uygundur. En azından burada da yemek yedim derim. Bir tane arkadaşım geldi. Bir tanesi geldi. Daha sonra size yemekten küçük kareler alırım ne yiyip ne içtiğimi. Görüşürüz.